Pro nobis, sancta Dei genetrix. Ut igni officiam upro missionibus Christi. Oremus. Deus, cuius unigenitus perditam, mortem et resurrectionem suam nobis salutis aeterne praemia comparavit, concede, quesumus. Ut ec mysteria sacratissimo Beate Mariae Virginis Rosario recolentes, et imitemur quod continent, et quod promittunt assequamur. Pereundem Dominum nostrum Iesum Christum, filium tum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Ave Maria, dilecta filia Dei patris, admirabilis mater Dei filii, fidelis sponsa Spiritus Sancti, augustum templum sanctissime Trinitatis. Ave principissa maxima, cui omnes Dei ben subesse in caelis et in terra. Ave, refugium peccatorum, nostra domina misericordiae, quenumquam defecit. Quamquam ego peccabilis cunctus sum, obitus et sub pedibus tuis obtinere Iesu, tuo filio dilecto, contritionem et indulgentiam peccatis omnibus meis, tamquamque donum sopie divine. Totaliter tibi consecro secum omnibus habeo. Odiete opto mea matre et felice. Tractame, tunc, ut minimum liberum tuorum et obedentissimum servorum tuorum. Audi, principissa, audi suspiratus cordis ad petitut fideliter amare et servare te. Numquam sit dici omnes illos quos recucurerunt ad te, ego fui primus abici. O spes mea, o vita mea, o Virgo Maria fidelis et immaculata. Defendeme, nutrime, audime, doceme et salvame. Amen. Sit laudatus, adoratus, amatus Iesus in sanctissimo sacramento altaris. Sempiternus. O Iesu, mi Iesu amabilis, o Maria, Mater Iesu, et nostra Mater dilecta, dona nobis sanctam benedictionem tuam. Amen. Suscipe nos in curis nostris, audi nos quando oramus, custodi nos de mundo et diabolo. Amen. Superior dicit, nos cum prole pia benedicat Virgo Maria. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.